Paye, paye, paye. Ya, gumen kumai ai. Gumen e kaju hala. Ayang e ngok gumen me. Kaju, kaju. Tabong e, hina gumen roha dong kune. Ayang e, aro e. De nyogon ke de enggue kela. Kolo kangkimoi. Hiya ike hidak la ngom tadok le biname. Kolo kangkimoi. Tabong e hina kala tadok ike. Bík abu ke le biname ike. Aba polie dong mange kangkin tayen kumang. Gumene, nok tadok hum ngole leme bie nok yame lo hia. Nok yame yem no lalangku hia. No dan ngokke holo dumen gela hia. Ami lo dunggo dagroma. Ngokke dumen gela hia. Ayang e. Ngo abu anie dungge duna de. Telo belo no dunggo dagro mema e ngokke du langku. Kaju, ekuma langkuju. Ngo nom ai ai holo. Gumene sa ama, do melo dola oying kamang. Tabo nokom ene melokom enyok bolang kaka. Ager anam ko ido emang holo doden tirene dunam du bola. An lemang. Aba, nokom lubian hidung. Pakbo, du bonam dekom aidung. Asi kakhuro kokom bombie. Dek lega e, de dirori ekom marpe lagi mang. Mama, mama, bím ngo dubo borok maina moko. No nyok bolang kaka. Gumun ne hilo kolom kole ito kana e, ai kokom bommang, perok kokom timang. Gumun ne hui mola hangku maka, no hola hado kokom apin pae mehi maka, no pamai namko. Delo golok onar yang oma oru, ai iligila. Genome. Genome. Mama, mama. Ya, ya. Ma, hekoi teddenga kapduna. Ngo gumen ke kapdut ke hana. O gumen no kapel ikan? Genome. Ai. Kapel idun no? Ai. Kapel idun? Ai. Kapel idun luto? Kajo. Hekol nom iton? Ai, ngo apinam doboiku. Ngo kenggilang ku jehua. Kajo ngo doboiku. Ido ido koma. Aiye. Moiye ngo holo rula maye. Moi nokke ngo rumen gai ku donyi ke harak takam ageriti moru. Pero rojeng ken ma ngokke nong nguma pinama ko komaye kombimang. Aiye hol yai ke ode ire dongkom. Sisana de aiye holo donyi kolu ayaye melo. Yai ke yedunem, ane yedunem, abu yedunem, yehe yeku holo. Bulum nam nom arem tadoge mebola, pai bul lala ire dongkukom. Bulum kom longa konem donyi polo kai ku holo. Aiye hilo ke lokke ngo. Nom dubo hiyeku. Ngo ekum lo dubo hiyeku. Aiye nok atel donam dem ngokom iti mae. Ngo ila dobo hiyeku. Rigla bendo kom enna dobo hiyeku. Ngo ekum lo dulang kuju. Ngo nom dubo hiyeku. Hilo ke lokke. Kai. Kajo ngo nyigilang kuju. Apinem darnam edola hua. Sadel nodola hua. Asiem kom tila. Aiye. Ngo. Boleng ede aba open school. Pori ko ko open school ko kadung naike, nolukom abu apang kídínge maka bito na. Kangkidang ko maiye. Kangki bola gumun me. Ngo de de ingko dongkom. Ato kamape. Nolu de admission atiko iyekom kanggur tatgurem ito ya. Ha, kapie nai. De, enboka ye. Aido, de mila airu do. Ngo bím enyok podak. No holodak gela ngo huaga danyeku. Ngo laga nyongo ko gi oye. Donyi opanem memo gedagla, atí peyi pegang gone. Mitang mine kepin ko aralo, atí sileng peken yanasi. Donyi opanem memo gedagla, atí peyi pegang gone. Mitang mine kepin ko aralo, atí sileng peken yanasi. Ya, au no kolokke kola. Rasing. Amíne ka anela. Gumin. No menbona kamania. Yayani en boto. Yayani kolola. Yayani kom yayani ko. Yayani ngom hiloke en boala. School lo meligyem luala. Bí ngom holo daggelam luala bí gike. Ngo bedang ko kom ken kuma. Ngo en ko ken kuma. Ayang aro yayani dekom kapedi idone. Kaju ngokkeng gímen gelangku, ngokkeng siyum yumen gelangku. Hia. Sar noluk ekum ageri enam kaduna ya. Ngo nolukke ageri ladu ya. Ageri rorinam kamang idokom dumen gela hia. No school am hokke gímen gela hia. Gumena. Hoi. Nok pekipe bedem le palangku la ngok dungko holen polangku ya. Ha. Gumena. Hoi. No mítung ngore hema peka hia. Tani gída holo an abu kamane kom opane deddine kadung. Nok ape botte milo nok bedange botte. No ape rat milo, ape tor milo, atí takamem ipurupe iye. Ai. No siang asi bedepe ape gela hia. Ape torlangka no bom kakirke. Doingam taddung, bom kakirkom. Atí opanpe an abue amedu delokai sinyokai. Bím bík ape tor kolok, ape rat kolok bí ami takamem yekumto, milo ardope sitoku. Tatgap dola American President Abraham Lincoln ke doinge kom sekepe idung. Bík ken korulok, bík tor korulok, opanpe idola ami takamem bí yekumto. No poriyalo lidumílo, nom ngo admission em iboye, no dan airupe porila hia. Gumíne, opan donyi hangumang, mirem donyi hangumang, ngudu awe gapope gapoe ngudupe, ane abu nitome ludo. No dan airupe menggap menggap bomdolo porilangka, poribonam Donyi Polo gumín hoinpe mílangka. Good morning, sir. Morning. Gumín ke class ka ni? Gumín classroom. This. Good morning, everybody. Sit down. Today onward, you get one new more friend. His name is Gumin. Okay, so let him sit here. Then you all of support him, okay? Huh? Okay, then thank you. Gumin bí bom kakir opan school delo ratperum pori pala. Pori kennam rume ila class 10 em 92% lo pass dung. Delok pass out pala bí Sitang sir me kari sikolo adungku. Sir. Ya, Gumin ya, kapela? Sir, ngona. Ngok exam pass kai, class 10 exam. Paglang kisoi, ngok Gumin dada. Airudo, kangki edit kol papane. Hina sir. Appa, 92% ko. Appa, ngok Gumin pakdorung pakdo, airudo. Sa, dupong la, dubo silai. Aye sir, ngok nom lu munam de sir. Rorong unyi rasing en lang kujukam. Moi me kare khidoku. Moi kom nom kare khiling em. Ha, aye. Airudo en mun gayaku. Nok moi me nok legape lurik sipe runam ko kadung. Sim siyum dudo la mitai pe angong kedaram. Dobo silangku ya. Nguhu ai ko ai sir. Ha ha, alangku. Donyi Polo nom kumdung ngok Gumin me airu e melaikam. Moye. Oi, ya Gumin. O ngona. Ulo, aro nom le kondak porido iling na. Ma, sare me o akajo. Sa holo dunggela. Sare ai ko komla ongku ya. Gudorung. Ekum telo kajo duno dang no hula yum no hulangkula. Ha. A enge idu holai. Ha, Gumin hanggalangku. Ha, kaju sir. Gumine, no moi me de idokom aya helangka hia. De idokom no moi me menggam menggam kelangka hia. Ngok ayang pe, him no aya pe lingo hembom la hia. Delokke atung areng, anke medir kaya milokom, ngom lubi silangko ka hia. Sa, ai e hia. Sare, ai e ai. Ha, ai e dula hia. Babi no kebunga ke uduna. No sekol. Abba takong lang yang ke hinyonam. O no duduna minai. No seko ke kumlo dudu. Babi ngo opan school lo na poritokan. Opan school lo porilang ngo tabing am pass gela. Tabing kolang tap konam ngo pasigat belo. Pori kolo endo mulo mula nokking murkong dara nyong konang ngo koharun. Murko dara. Gumin no tumana ya. Noluk nokke hana dem ngo dar ko bidoro padi. No ingkolok la dornai kun ngome. Nok kisane ati pai rabom de porimang koma ye opan mima de ingkolok da ko nongom dorye kune. Ma, babi ngo poriru emudung. Nongom ayang alo la igur, igur laika. Ngok, nok deiram, ngok engkobu. Moi bu ayi arik lok enre langkula nom bieku. Nongom de kum aya helaruika. Ngoluk ke tungkut bulum ka tolam irem uem. Sempe, dumdin radin, hebo petangem, he dobo dune. No engkoko pori poko tonam iyene. Gumine, nongonukking, ekiye kabam na e, dudan tola, pori poko dem meran tola. Ma babi ngo poriru emudung. O, arope. Ngo molang arik be. Lonyi tak penam ko kadungai no taglai de. Taglai. Taglai melo. Ngo ejar ko biye.